Khwaini simi Kamalpur thangmani lahar kotono kasulaikia behla amjani lukrok National Highways nanani bagai lama kinani jagarok nahar jaka behla amjani lukrokni phiaba o jaga nahar jangmani damrok jaglia orang rujagya ngai amjani lukrok kwbangma khlai lama ongkhor laikia abona karibo je sorkarni red tomosuk rangriya hingke bwskango tebo sabak kotor ongkhonai hinui saka behla amjani lukrok like mo pura sung tabo mane kagus mai ko tahu kagus mai wari certificate che wala puse mo asta lai baga bete tia ko to kalau ya gol di gaya ini satu tegla baru phang apa sih buji nih rai tonggon satu tegla baru baru 208 sorong no bukan di kai 12000 15000 ka maka ini kochen base bero ke sudia bodo no satu tegla apa bageno wai phanja dia kai tong nai rong sunguro lama ka samane karon kai sini jata enis lama 208 sorok jeta thamane o jagao jung mane sotik rate mai angoi jeta chuna sai kalang ma bai jeta rimane apune rate mili angoi chung jine kasuna kalaiya busuk bala phanar na okogri mane suno kogri ma to balga prai 4 bosor dini je lama thangdoman 2018 ne 3 bosor rung tongo aipano borok chuno je chung office thanga angkai borok chuno sotik rate dia jeta mulen jeta chuno sai kalang mane Japanese jaika rok jeta la project na hane rok boro saiklang tamo edis area khai 3 gun khai rijak nai gapro ang sungka jepro meeting dongbro kujo khaji kam jeta town hall basebri yo ya town hall to kujo khaji kam nai apro sungka je mane bore to bidekhai chuno 3 gun dinai ge apro saga tini jaro je tongai ro saga office pro saga je nong area wo jeta u koi bosro jeta biking mane highest rate obono bidekhai kono chuno 3 gun khai rijak nai o sane ro ke sabsa abo sane apro ADM tongo SDM tongo te survey ro tongo ke nono takai busuk kai ro ri tong nono phangsa kuai bara bara ko bomo haike rang ri tong suno rabar ro tabori tongo 700 taka kindu chung khanawo 208 sorgono kumundi engke 12000 15000 ka bahai ri tong nai nok tak tam nai chung tabu nayo je 208 sorgo je khoti thamane je buniri ma haino je ayen kubuni digi ri ma haino je chini kosin basa bari to sukia bari chuno simju komlo je bunyo di ma suno chuno dina dina ningko chung abo san busuk norok riya ke norok buskang tam ya prisone omon bado riya engke abon mising tabu madam phai jodi kok sabaya kone jodi khabe chung ma andolon jari narung nai একদিন নাংতো দুই দিন নাংতো তিনদিন মান থাंनाय engka lama thang trima busuk poribarok ni nukhung tong প্রায় 200 250 ফ্যামিলি গান borok 300 to dor phaijak ma যতন ফাইজা normal tin lama kasama thaike bo jagao mayong arai hino mono agi mayong kasama jaga dong mayong arai no te dong jaga no ps family ya gulo osi sar songle tam sa no saga juno phai ang do sengko se haipano saga jung je sar jung mudu mudu bebar kasui dong mane suno lama kasana nidi jungana apni sampai puno daidor berkuroi jade jung diem phaigai jung lama sarungnai bobe kok samane uporo jodi tini di mano jodi mani kangkai santos tong engka nono dm kok rimane ya gulo phan nono ta sai na hai agi khaima hai no khai ton khai no ta kasu pinata kisa kasunai amoto 100% te tini puno sanmung gore mane bunyo je subro je 208 sro kalai bunyo je subro tabu jaga ongtho rabarong tho kuaibang to kuaibang ri tong 150 টাকা abo borong no dijon khane kuaibang phangja kuno 150 টাকা khoti poron je ri tong namo borok je khaya bane chung rianga upro jobose police tu phayo ei tu phayo kai borok tam phere sio chuno